Nyob zoo na ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws, nej soj qab saib, ntawm no kuv yuav coj nej los saib ib daim nplej. Daim nplej no yog tus phauj thiab yawg laus nkawd li na. Siav tas tas thiab muaj hnab tas tas lawm, nplej zoo kawg kiag lawm. Nyob rau peb sab teb chaws xeev Npaum Lis Kham Xais, ntawm lub zos Phab Npwab na, nyob ze rau sab Nab Mws Nab Tev. Kuv yuav coj peb mus lawm puag saum roob na, peb yuav mus saib cov tsev laus yog quas ntxa txheej thaum Hmoob Cob Fab faus cia nyob rau puag saum cov qhav nyuj los yog tias puag sab nraum roob sab nraud na. Peb yuav mus rau puag saum lub roob ntseg no na, yuav nce lawm saum lub roob ntseg no. Xws li cov chaw kuv hais nyob sab nraud, thaum ub Hmoob Cob Fab nyob rau tej roob tej hav ntawm no na. Roob tej hav ntawm no yog Hmoob Cob Fab tej chaw nyob, leej twg tau nyob tej chaw no los pom no yeej tseem cwj na. Ntawm no nyob rau ntawm tus dej txias, Huaj Nab Yis na. Saum no ces lawv muab tso nyuj lawm xwb, sab nraum no muaj ob peb lub ntxa txheej puag thaum cov laus lawv ua tsov ua rog lawv tau faus cia rau sab nraum no na, kuv coj nej mus saib na. Tig los rau sab no, sab no yog lub roob Tas Las Vav, roob Tas Las Vav yog lub roob loj tshaj plaws na. Lub roob no, hauv no yog txoj kev tsheb hab yog tus dej Nab Xoo na. Saum no yog roob Tas Las Vav na, tim tej no lawv ua teb tag. Thaum ub peb cov niam cov txiv tau los nyob rau tej teb chaws no los yog tej roob hav no, nrhiav noj nrhiav haus tej no na, Hmoob Cob Fab thaum txheej thaum los nyob teb chaws no. Leej twg pom thiab ntsia zoo saib nej puas cwj, leej twg tau nyob teb chaws no na. Ntawm no yog ib tsob tshuaj toj ncaim soob no na. Mas muaj ntau tsob kawg tab sis mas nram tej no los kuj tseem muaj pais puag nram tej li na. Ntau kawg. Cov no yog txiv toj ncaim na, cov no siav dub nciab no ces noj tau na. Xws li tsob ntawm no, tsob ntawm no yog ib tsob phav vam uas txheej laus thaum lawv kuj qhia qhia noj los mus rau txheej niam no kuj paub tias tsob no yog phav vam, tab sis lub caij no nws kuj yog tias tsis yog caij ntuj nag lawm ces nws kuj laus tag lawm yom, nws kuj laus tag li nej pom ntawm no thiab. Cov uas tau noj los kuj tau noj lawm thiab, cov uas tsis tau paub los kuj tseem tsis tau paub thiab, tab sis tsob ntawm no yog ib tsob phav vam na, nws noj qab heev na tsob no na. Ua kua zaub tsuag haus los laj siab tshaj plaws na tsob ntawm no. Nws tus cev ntoo zoo li no na, nej saib na, ntawm no yog tus cev ntoo, tab sis no yog ntsuag ntoo xwb es nws thiaj me me ais li no na. Yog no peb tuaj saib nyuj na, tuaj saib nyuj, nyuj pais txoj kab no pem lawm, peb tseem pais saib puag pem roob puag pem na. Puab cov ntoo saum no zoo nkauj kawg, kheej lam xwb na. Ntoo peb teb chaws mas loj tiag. Phooj tsoom ywg na, ntawm no na yog ib co ntoo maib khees na, cov no yog cov ntoo ua tsev ruaj tshaj plaws nyob rau peb teb chaws no, tsis hais teb chaws twg, yog tau cov ntoo no los ua tsev ces ruaj heev na, cov ntoo no loj heev na, peb teb chaws no ntoo loj heev na. Ntoo no maib khees nws nkaus xwb na, ib tug ces txaus ua tsev na. Ub, loj tiag tiag, peb teb chaws no ntoo tsis yooj yim na, ntoo loj tiag tiag, teb chaws no loj heev li. Txoj kev tsheb no yog txoj kev tsheb uas Nyab Laj nrau tuaj thauj cov ntoo no tab sis lawv thauj tsis tag li na, ntoo ntau dhau lawm, ces lawv thauj tsis tag li. Zoo na, ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa hmov thiab tshua sawv daws, tsis hais nyob rau qhov twg na, ntawm no yog ib lub tsev laus uas nyob rau ntawm lub zos Pham Npwaj na, sab xeev Npaum Lis Kham Xais na. Ntawm no yog lub tsev laus, tus ntoo no tau vau los tsuam lub tsev laus no lawm na. Nyob ze ntawm tias pem roob peb ceg no na, hauv dej liab na. Yog leej twg txheeb twg ze los yog twg niam twg txiv, twg nkauj twg muam no, saib pom no ces ho pab sib nug sib qhia, es los txiav yav cav no tawm los tshem tej no na. Yav cav no vau los tsuam lub tsev laus no na, nyob rau sab xeev Npaum Lis Kham Xais na. Yog leej twg ho paub txog thaj chaw ntawm no los ho qhia qhia nug nug los ho pom paub no los ho coj tuaj saib na. No kuj yog cov txheej thaum lawv nyob rau thaj chaw no na. Phooj tsoom ywg na, ntawm no yog ib lub tsev laus thiab na. Lub tsev laus no kuj nyob rau thaj tsam ze ze lub puag ta kuv hais, rau ntawm dej liab sab Nab Tev Nab Mwm no thiab na. Nyob sab xeev Npaum Lis Kham Xais ib yam nkaus. Lub no nws kuj pob tag thiab na. Lub no pob tag, npua teb muab tej nyuag pob zeb no tshov tawm tag li na. Pob zeb tshov tawm tag ces tsis muaj li lawm. No mas yog leej twg kwv twg tij no los ho los kho los saib los xyuas na. No yog npua teb tshom thiab, nyuj kuj los ze thaj tsam no thiab, tab sis nyuj tsis tau tsuj thiab, tab sis mas npua teb tshom na, tej no khi tag li. Ntawm lub qhov rooj ces tshuav ob lub pob zeb sib teem no ho, sab ntawm no ces nws twb khi tag li. Thaj tsam no, ze ntawm qhov no, nyob no nyob rau qhov kwj deg tsaws na, qhov tiaj na. Nyob ze tej roob hav no na, roob ntoo no. Tsoom phooj tsoom ywg na, nej soj qab saib na, peb caum nyuj los txog no tshaib plab heev na, tsis muaj dab tsi noj na, peb ntov pob tsawb noj xwb. Pob tsawb liab mas thiaj txawj loj tiag tiag li peb teb chaws no, nti daim nplooj na tsis pom. Loj, loj heev, loj kiag lawm. Loj kiag rau hauv no na, yog tseem tab tom pais rho pob tsawb na. Qhov tsawb phem loj tas tas pob tsawb. Peb teb chaws no pob tsawb liab na. Pob tsawb mas siab tiag tiag tsoom phooj tsoom ywg na. Pob tsawb no tsis yooj yim na, qhov no kuv twb nce ntoo tuaj los tseem siab puag saud thiab lauj. Tus koj, yog nyob puag hauv tseem ntov, twb nyob puag hauv kuv twb nce siab mus no los tsawb tseem siab mus no na, saib na. Siab mus no, cov tsawb liab no tsis yooj yim na. Siab tiag tiag lawm. Pob tsawb mas nyob rau puag saum no lawm. Nws siab tiag. Vau los ncaj kuv lawm. Pob tsawb pawv lawm. Pob tsawb twg? Pob tsawb siab dhau, pob tsawb vau los ntsawm, pob tsawb poob na. Peb peb yawg no saib nyuj los, saib roob saib hav los na. Peb los noj su ntawm no na, tab sis mas tsis muaj tsis noj li. Peb tseem tab tom pes ntxuav pob tsawb noj xwb na, pob tsawb mas loj tiag tiag tsoom phooj ywg. Ib lub no xwb mas yus ib tsev neeg noj txaus nkaus na, yog tias muab ua li yam noj txhob noj li peb noj no na. Pob tsawb loj tiag, pob tsawb noj na. Nws koj tsis tsis ntov ntawd ntxiv. Yog kuv mas ntov ntawd es pes tsawg yom. Sawv daws, tsoom yim cov pob tsawb no. Koj noj tawv laus na. Pob tsawb mas tsoom phooj tsoom ywg na, xis lus xwb. Noj mov ntxuag pob tsawb li no lub neej no txom nyem kawg kiag na. Tsoom ywg na, lub neej thaum yus pes ua nam txawv lub neej no deb heev na. Lub neej pes ua nam kuj tau noj mij no tab sis lub neej los nyob vaj nyob tsev li no ces noj pob tsawb liab li no xwb mas txom nyem kawg nkaus na. Ua nam tau npaum no li npaum no xyoo los kuj tsis nrov li thiab mas tu siab kawg, lub neej twb txom nyem noj mov no xwb los tsis muaj leej saib yus thiab mas tu siab kawg. Cov no yog kua tawg hnyuv na, kua tawg hnyuv no nws cov ntsis zoo li no na, cov ntsis ces zoo li no, no cov ntsis no mos kawg na. Yog hais tias leej twg tuav ces chim siab ces yeej paub, ces yog kua tawg hnyuv yeej noj na. Tab sis kuv tuav kuv tsis noj. Qhov no mas ntau tshaj plaws na. Teb chaws no muaj ntau heev na kua tawg hnyuv na.